Lo igama lakhe nguNolitha. Abantu abangobhuti bathi ngumimi. Abantu abangoosisi akhula nabo bathi ngushotgun. Intombazane yalapha eNtwala engqamako kwesikamagqalaza kweli phondo leMpuma Kapa. Qala entloko iwivi yamomoza 17 inch uphela pha emntla komsintsela. Unxibe ilokhwe elihlaza yaka ingathi yingca. Intle intombi. Ngezintombi ke phofu kuthiwa zifuze uyise. Ufike intombi inemastatshana encinci okanye mhlawumbe enentshebana nje encinci. Uthi hayi ufuze uyise. Ilinormal into uba intombazana ibe nazo iintshebe. Sehle sijonge ihili ebeyinxibile imhlophe kuthiwa yika-ushi. Sijonge isiqu sentombi. Intle intombi ithowunile. Uyabonakala umlenze ngumlenze. She's a beautiful melanin woman, a true African woman with all the right packages in the right places. Thule intombi nezibotho, iyabukeka, ayinamadolo arhoxozayo, imilenze clean imhlophe, manzi endonga icwengile. Uyabonakala uba abantu abangobhuti mhlawumbi onokumlobola lo mntana angabe ufumane umntu. Bathi abantu abangobhuti phofu hayi except nguJuni man ndifuna uthi igungqu. Sathi yehake bhuti mnikeli sani ngothi into yangoyindaba chi ayise ubhuti mnikeli sathi gqobe sicela uthi igungqu. Nanke uNolitha chi athi ubhuti mnikeli uyotyebe nyani laa mntana ndiyamthanda man ngustofu uzoright ndifuna ube yitsheri yam. Ndathi ufuna ube yitsheri yakho apha ngoJuni okanye ufuna ube yitsheri yakho forever. Wathi forever bra bangafana njengabe ndimklokile ulife. Intle le ntombazana lena. Kuthiwa she was Miss Ntwala 3 consecutive years, 2010 nge-World Cup, 2011, 2012. Waphakama enye intombazane nolunya kakhulu lapha kwindawo yaseNtwala, uThandokazi. Wahleba uThandokazi uthethele emazinyweni esithi wasana eyona nto endinyisayo ngogel because uyazazi uba mhle because ezinjakazi zintle. Ngesizivezi kumntu engazazi noba kwathini into endicaphukisa kugel because uyazazi uba mhle ndumilile. Yeyona nto endinyisayo ke leyo. Sathi hayi bo uthina sisithandokazi nam tharara. Wathi yehake utsho ngamaxa. Shiye ungenaphi ke ngokwena sibonile khona izidlele zakho uba ziyagxidika ngathi uyititizela lunondixi ayikho uhlukane nam bhuti shi ndincoma ndathi awumncoma into unomona Thandokazi wathi bhuqa ndakuphoxa mshwabane emngaza negama lakho ungakulungi uqheka amaqhekezo hayi ndiye ndathula ndathi hayi intombazana mandifuna umenqulwa nguwe uxolo ntombi. Abangobhuti xa segqitha lo mntana mhlawumbi lo mntana uye evenkileni abantu abangobhuti abaninzi balapha eNtwala ufike beluma lo mlebo lapha ngezantsi yho ndiyamthanda lo mntana ufike bemtyontyela khalisela amakhwelo. Unepavu engummangaliso uThandokazi uba uzapha eNtwala wonke umntu waseNtwala uvezi kaphambane kuthiwa usegazini lo mntana lona. Ngova izicelo sinene ezingacetyywanga ndilapha eNtwala kwesikamagqalaza kwindawo yasengqamako kweli phondo leMpuma Kapa ndizokuncoma umimi okanye ushotgun. Khona nto ibasulekisayo abantu balapha engqamako yinto yokuba le ntombazane iyazazi uba intle iba ngulo umntu emkhweba yho awusemhle sana mimi shotgun athi ndiyazazi no enkosi sithandwa sam ibe ngulo umntu athi mimi ngicela undilinde torho ungandishiyi athi uzandincoma ndiyazazi ndimhle sana. Yeyona nto ibasulekisa abantu basengqamako bathi yileyo lo mntana unolunya lona.